Gosika goika ase oroboti runde ase ngokomanya buna magega y'ogokora etaaro yabo goika ase enyomba y'oborai enene ime y'omochie o Nairobi ase amatuko a bwango iga. Bono nigo egati y'abarai korwa ase ecounty ya Kisii besokirie bene naboigo kweigerera. Bakoragwa nomogavana Paul Simba Arati Nigo baenekia buna etaaro yabo neyokorenta amagenderero korwa ase omorai bw'ense Doctor William Ruto. Nonya nabo nigo Simba aenekia buna nonye Doctor Fred Matiang'i gakorigia ekerogo ki'oborai bw'ense, egeka eke iga nekiogoikerania obokoreri ase abanainchi. Naboigo siasa nigo erakorwe ase omwaka bwe chilifu bere emerongo ebere na etano na ebere. Agende Nairobi. Manya ng'a eng'ombe nere igaa. Egokamwa ebirasi bibere, na eng'ombe ende neritororo rigiya riaito ria gusii, ndirabwata mbere. Na eng'ombe ende nere iga iga ekorokwa Ruto, nonya kere ende gokamwa ere, nere nere ere getii ekoragererwa ne chibesa chiaito echi chire ebango. Gaki etogotiga abana bakwe marasmash na kwasiako ase engencho eng'ombe eye togocha gotwarera ebiene ekiine tochi konyekama. Bogotebiria iga, bogotebi ng'a tigana na eng'ombe eyio okamwa egrasi ekemo tiga toganye rikoro nabo tokoganya mpaka tensemo. Namoganetie ntokoraka amari aro ekiagera intwe nkomerisi tore goetera ebango yaito. Kogamba nere goinche tobaretere ebinto etokogenda toikaranse tobarete twabatebia gocha kogenda korigia ebinto korwa barenge bagoteba ng'a naende bagocha konyora Ruto abwate enchera gose ebinto binde. Enda nomogabane oito omotwe Simbarati, tokamotebia, Genda oborerie abagusii nabarabwo banyore ebinto. Mwarora buna abagere makoyi bakonyora ebinto? Igo intwe twarimetwe omorero togende mpaka 2027 kaa togende gosaba. Marenta bagoteba ng'a gavana naende onye mambia koirana airane asabe ebinto.